ees nägi teda täna jälle number 33 bussis. Ta ei teadnud, kas tüdruk teda märkas. Äkki oli tal tunne, et see ei ole enam buss, vaid väike onn rabaserval, kus on ainult nemad kahekesi. Ja kui õhtu tuleb, siis teevad nad midagi süüa. Ja öösel istub pois tüdruku sängi serval ja vaatab, kuidas ta magab rahulikult. Ja ümberringi uluvad hundid. Keegi tahab siin väga kätte saada. Mängi. Vabanda, Evelin. Läksin vist veidi ägedaks. Kui see on sinu kindel otsus, ma mõtlen seda asja. Mine täna varem magama. Võta oma unerohtu. Puhkad ilusti välja. Kuhu sa lähed? Tööle, kallis. Ma viskan killud ka prügikasti.
Jaa. Täna õhtuks on märk teema. Üks inimene tuleb ära koristada. Aeg on maksta. Kas te soovite ehk veel midagi? Ja võibolla üks nendest kookides ka, mis teil on seal. Maasika või vaarika? Maasika kook. Aitäh. Kas ma saan ehk millegagi aidata? Keegi ei saa kedagi aidata. Aitab küll. Siin märjaks ei saa. Läksime vist veidi üle aja. See on tema töö. Läheks kuhugi sööma. Pole aega. Võtame kott. Hunt. Hallo. Thank you.
Üks konjak, palun. Lea, kas sa olid nii kaua? Ootan ja istun siin üksin nagu vana loll. Oledki ju. Tule lähme. Arve, palun. Tead, mis on ka täna hommikul juhtus? Kas kollase särgiga kutt tuli meie laua juurde? Sa ei usu, mis tal käes oli. Mis see on? Kook. Miks? Ma ei tea. Me oleme sellest rääkinud. Mul ei ole Rubensiga sama maitse. Ei ole ju paks. Veel mitte. Näed, tegin sulle võtme. See ei ole veel sinu võti. Vabandust. Ole midagi, ma teen korda. Tundub mõnele on siin rohkem keppi vaja. Menopaus. Sa midagi maha ei jätnud? Ei. Mitu moblat ma olen sulle ostnud? Kanapea. Te olete juures. Tunnete seda? No, palume ilmselt teile tulla kaasa. Olen vastu, kui tahab poole. Väike segaga sünnud kui vaatud.
on see korter? Ja, number 4. Võta sellest rakkuma. Teie telefoni number? Siit kõik pilt. 50462222. Tere õhtust. Tere. Nimed, muu inf. Selge. Lask südame piirkonda, silmapiltne surm. Me oletame, et lask tuli sellest suunast. Väga hea. Ma toimetan selle teemaga ise edasi. Mida te täpselt nägite? See kõik on sinu pärast! See on sinu süü! Eveline! Sinu süü! Rahu! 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 See on tema süü! Tema süü! Eveline, rahu! Mine koju, pane kohvi keema. Ma tulen järgi. Rahu, rahu. Evelin, kõik saab korda. Mine, mine. Paha lugu. Ma elan siin samas lähedal. Tulge minuga kaasa. Peaasi, et sinuga on kõik korras. Kordsin, sa tapad ma aru. Evelin. Rääkige. Mida te täpselt nägite? Rääkige julgelt. Ma nägin, kes kaks meest põgenesid. Siit samast tänavast. Vahetult enne, kui politsei jõudis. Kas te tunneksite nad ära? Jah. Ma ei tea. Ega ma liipselt ka ei näinud. Ma arvan, ma tunneksin nad kindlasti ära. Ma saan aru. Pime oli. Te ei tea, kas nägite. Ehk teile ainult tundus. Mida sa räägid? Nad nägid kedagi. Te ju nägite mingid mehi. Kes need mehed olid? Oota. Kõik saab korda. Me teeme niimoodi, et hommikul kella 8 tulete siia ja siis läheme koos jaoskonda. See on siin ümber nurga. Minge koju. Magage ennast välja. Kuhu sa lähed? Ma pean... Me peame rääkima. Ma käin korraks kontorist läbi ja tulen siis kohe tagasi. Ma nägin sind seal kohvikus. Kas ta oli sinuga alati selline? Tead, see ei oleks kunagi lõppenud. Läheb hästi. Saab korda. Sa tegid kõik õieti. Keegi tappis inimese.
alles ta rääkis minuga. Mis ta oli? Ta mängis hästi tennist. Helistage, kui midagi on. Ükskõik, mis keel helistage. Mina nii kui nii ei maga. Leo Maja on siin samas. Tšau. Leo Thompson. Lahutatud. Kodune vägivald. Kolm kiiruse ületamist. Kui nii, siis nii. Kas kuh? Ma ei mõtle seda. Oled siin. Mina olen ka terve siin. Hallo. Jaa. Markus, jumal tänatud. Kuule, kus sa oled? Kes räägib? See olen mina. Kes mina? Alice. Ah, pikad jalad. Kuule, kas ma võin sinu juurest läbi tulla? Tead, ma ei lähe koju. Aga kuhu siis? Me teeme siin klubis paar olud sõpradega. No, aga ma tulen sinna. Väga hea. Aga mitte kohe, kuule. Teeme paari tunni pärast. Oota. Number 9.
Robinson! Kuhu sa mind siis viid, Kristoffer? Kas sa viid mind peitu? Ma arvan, et sul oli seal ohtlik. Aitäh, et tulid. Äkki läheme... Sina juurde? Ma mõtlesin küll. Võib küll. Sa elad siin samas, kuskil. See ei ole raudtee. Ma juhatan sealt edasi. Kas sulle meeldivad rongid? Meeldivad. Ma lausa armastan ronge. Nad on kuidagi nii... nii imelikud. Nemad muud kui sõidavad. Mina muud kui vaatan. Räägi veel. Mida? Rongidest või midagi. Nii ilus. Rongid. Kere järgmisest vasakule. Seal on üks väike sadam. Ma näitan sulle midagi. Neljandale korrusele kutsuti arst. Palun avage. Thank you.
otsustage nüüd ära. Ma võtan selle kondi. Ma tahan siga tikkuda. Isegi palju. Siga nikkuda. Kas te mõtlesite mind? Sest mul on tunne, et te olete mind perse nussinud. Kuule, mul on teielik nepan jätka teemast. Su heit oli hoopis kohvikus. Mõtlesime, et tuleb välja, siis koristame ära, nagu sa käskisid. Miks te siis selle mehe maha lasite? Nalja teed või? Me ei jõudki teemat teha. No kes siis? Võibolla su enda lits tegid ära. Mehed, kuulge, mul šotsis tiksub. Sel ei olnud põhjust. Aga teid fikseeris kaks tüüpi. Selge. Selge. Mis on selge? Siis nüüd on kokku kolm sipra. Olgu. Mul on aadressid. Poiss elab ema ja vanaemaga. Tüdruk on kuskilt maalt. Läks ööseks laiba korterisse. Tal on ka auto. Ma olen neid roostest laeva ennegi näinud. Siin oli vist varem üks allveelaev ka, aga see vajus põhja. Ma käisin isaga siin. Kalal? Ükskord ma sain ühe väikese kiisa. Isa võttis ta kätte. Ütles, et kas sa tead, et nii väikesed kalad ei tohi ilma vanemateta üksi ujuda? Ja siis lasi ta lahti. Ma tahaks, et minu lapsed hakkaksid ka kunagi isaga kalal käima. Millal? Siis, kui on rohkem kala. Kas su isa on kodus? Mingis mõttes küll.
Tõesti kallis. Vabandust, ma... Ma ei uskunud, et ta on kellegi kallis. Tegelikult ma olen sulle tänuvõlgu. Tänu sinule pole ma temaga pidanud ammu magama. Mitte mulle. Ma olen siin täiesti kuud. Mina 70 aastat. Ja viimast päeva. Tegelikult ei armasta. La donna mobile, quae più me vento, muda d'accento e di pensiero. Sempre un mobile, leggia do viso, mi viene il riso e l'anzennero. E mi umerendo, muda d'accento e di pensiero. Teistka kodus pole. È sempre misero cui le sfido, chi le confida mal con il cuore. Urba e non sentasi, verde a mielo, cui sul pensiero non libera il cuore. Teist korda ajad mind nõtuma. Mina? Vabandust. Pole vaja. Ma pean bensiini võtma. Oh. Seda ma ikka oskan. Ma saan hakkama küll.
Palun. Valgud sulle, sisivesikud mul. Kuhu nüüd? Kuhu ma lähen? Kus? No, mis toimub? Kadusid. Mis sa läheb kohe ära? Mida? Nüüd on nii, et mul on tegemist. Vaata ise, kuidas sa koju saad. Aga sa pidid ju minu juurde tulema. Ma mõtlesin, et ma viskan sa koju ära, aga nüüd sa pead taksa võtma. Ma annan sulle raha taksa ajaks. Ei, pole vaja. Kui sa hätta peaksid jääma, siis mul on sulle üks salasõna. Üks, kaks, kolm, neli. Tšau. Puurist välja.
Kristoffer. Nad tassin meid tappa. Mul oleks vaja kokku saada. Kas teie abikaas on kodus? Stop. Keskriminaalpolitsei juhtimiskeskus. Kontrolli telefoni 050 46 222. Alice Holm, telefon on levist väljas. Kurat. Aga vaata viimaseid kõnesid. Viimane kõne numbril on 50. Kus see number asub? Merepuieste tugi ja võib olema nii klubi. Tänan. Juhtus midagi? Ei. Et kas ma võin täna seda sinu juurde jääda? Ma annan sulle kohe midagi, mis teeb olemise lõppi jääd. See on rikkis. Mulle tundub, et ma olen siin varem olnud. Vaevalt. Tead, kui ma olin 18, siis mul oli üks poiss. Natuke sinu moodi, poiss. Kuidas teil läks? Arvasin, et ta ei ole minu tüüp. Ma arvasin, et sellised nagu mu abikaasa on tüüp. Jah. Seda arvavad kõik tüdrukud. Jah. Aga mitte naised. Aga mida siis naised arvavad? Naised arvavad, et tüdrukud on lollid ja pimedad. Mina olen loll. Aga mida siis naised tahavad? Õhku. Siin on palju õhku.
pean ära minema. Lase mind palun lahti. No ei jõua. Mul hakkas paha. No siis teeme terveks. Kui minuga ei mängita, sa ei teru. Ai! Ma hakkan karju. Ise tahtsin. Inimene peab saama, mida tema tahab. Paistis, et on abi vaja. Kus te ei saa saite? Ma olen alati seal, kus neidis on hädas. Kas teil on arsti vaja? Ei, pääseb peavaluga. Tule, ma viin su koju. Käi ära. Ma ootan sind väljas. Siin kõige paremat, kõige julgemat, kõige uhkemat, kõige tugevamat, kõige pruunimat. Kõik ütlesid, et Harju on kõige parem. Absoluutselt kõik. Ainult enda käest ma vist ei küsinudki. Nüüd ei ole midagi alles jäänud. Üldselt on halb. Need vahel on natuke parem. Kas halvast natuke parem on juba hea? Ma tahtsin seda täna muuta. Aga see läks veel hullemaks. Evelin, kui sa arvad, et ma saaksin sind kuidagi aidata, siis ma tahaksin küll. Minu jaoks on liiga hilja. Kas sul Alice telefon on? Alice telefon on akvaariumis. Mis värvis on? Sinine või must? Peaaegu must. Nii ma arvasin. Oleks võinud siit paremale keerata. Ma keeran järgmisest. Täna hommikul ma istusin ühes kohvikus. Üks kollase särgiga kutt oli minu laua juurde ja... Kuhu me siis sõidame? Evelin helistab. Hallo, Alice siin. Harri. Alice on minuga. Harri, oota. Me tuleme meile. Oota mind ära. Me tuleme ka Kristofferiga kohe sinna.
No läheme siis. Vahi autot. Tasu. Mehed leitakse üles. Hommikuks on kõik teie jaoks lõppenud. Me peame rääkima. Ma teen ruttu ühe suitsu. Rõdul loomulikult. Ma teeks ka ühe. Närv on must. Tule. Leo, see mees täna ohtu. Ta tõmbas ka selliseid. Kas Evelin tundis Leod? Ei. Miks? Niisama. Kust sa tead? Ta ütles midagi Evelini kohta kohvikus. Ei, ta kindlasti ei tunnud teda. Ma teaksin. Mis ta siis ütles? Tundub, mõnele on siin rohkem keppi vaja. Ei midagi, ta oli lihtsalt selline mees. Evelin nägi, kuidas ta mind kohtles. Oli nii häbi. Teil kahel on vedanud. On. Ma just ütlesin, et teil kahel on vedanud. Ma lahutan tõst ära. Miks? Kas ta teab? Ja ma ütlesin seda talle. Ja mis ta tegi? Ta lõhkus oma käe ära. Kas sul kahju ei ole? Millest? Nii palju kaotada mees ja raha. See on minu raha. Ainult sellepärast ongi ta minu mees. Oli. Kas siis mehed abielluvad ka raha pärast? Kas siis naised ka? Ka kindlamat kohta tänaseks sõjaks vist leidnud ei oleks. Jah. Kuule teada, mis... Sina enne. Ei, sina. Ei, palun räägi. Ei, ma lihtsalt tahtsin öelda, et täna hommikul üks kollase särgiga kutt tuli mu laua juurde.
Ja tuli ja pani puuri tšintšiljadega minu laua peale. Ja siis? Ja siis ongi kõik. Kuule, see vist ei olegi nii naljakas. Mis sa arvad, kas mõni ämblik elaks siin? Kas sa kardad ämblikke? Mulle lihtsalt tundub, et nad ei sobiks siia. Jah, neil poleks siin isegi mitte midagi süüa. Siin pole ühtegi kärbestki. Mis sa arvad, kas mina on rohkem nagu ämblik või kärbes? Kui neid lähedalt vaadata, siis nad on mõlemad väga ilusad. Kas sa oled varem kellegi koos olnud? Kuidas? Oma tüdrukuga. Peaks vist pikal viskama. Ma olen nii väsinud. Aga Harri ja... Nad magavad. Kõik teie jaoks lõppenud. Ja mu pintsak on maha kukkunud. Ma mõtlesin ümber. Ma jätan kõik sulle. Minu vanaisa majad, raha, kõik. Ma riputan pintsaku tagasi puule. Harri, sa ei puuduta neid lapsi. Kas see on selge? See pintsak on mulle kuidagi tuttav. Muidugi, see on sinu pintsak. Ja kui sa otsid seda väikest revolverit, siis ma jätsin selle sinu töö juurde. Asitõendina toimiku peale. Sa ei pea meid tapma. Jätan Kristofori Alice rahule. Miks sa teda tapsid?
sellepärast, et ta käitus selle tüdrukuga nii vastikult halvasti. Kas mina käitun ka vastikult halvasti? Jaa. Tegelikult ma tahasinki sind lasta. Sellepärast ma lasinki. See on kõige parem, mida sa suhtsid. Seal olema. Mul on siis alibi. Mis alibi? Harri. Jah? Harri, mida sa teinud oled? Harri, sa ei tohi seda teha.
Helen. Helen, kus sa oled? Kodus. Ma käskisin sul siin olla. Ma ei viitsi enam. Minu juurest ei minda minema. Harri! Lasin ma ikka õiged mehed maha. Uni on sulle hästi mõjunud. Sa näed hea välja. Mina hoolitsen sinu eest, aga sina lähed lahutust sisse viima. Okei. Lahutame ära. Siis on jälle üks rikas naine ja vaene politseinik. Siis ma tahan sind jälle. Või panen su vangi. Vangis ei ole sul hea. Mul ei ole ka kasulik, kui minu naine on vangis. Sina oled puhas. Ja mina olen puhas. Mida selle puhtusega peale hakata? Kuhu sul on minna? Kuhu mul minna? Ma lähen sinna, kus sind ei ole.
Ma tahan rahulikult magada. Ma tahan rõõmuga ärgata. Ma tahan mõnuga kohvi juua. Ma tahan naerda. Seda, mida sa räägid, ei tule kunagi. Ma olen ka tapnud. Neist lahti ei saa. Nad kõik on sul sabase. Sa ei pea sellele üksinde vastu. Sina lasid ju minu maha, nagu sa ütlesid. Siin ma olen. Tore oli sind oodata. Ma ei jäänud hiljaks. Ei. Ma tulin ise varem. Ma tahtsin vaadata, kuidas sa tuled. Ja kuidas ma siis tulin? Sa tulid minu juurde. Jah. Ai, mis see oli? Ma tahan, et ma sulle meelde jääksin. Valu jääb hästi meelde. Ai. Kas see läheb meelest ära? Ei lähe. Saan ma teid ehk kuidagi aidata? Võtaks kaks maasikakooki, palun.